Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Паян Раҫҫей Федерацийӗн Правительствин Председателӗн ҫумӗ Дмитрий Казак видео ҫыхӑну мелӗпе регионсен ертӳҫисемпе конференци ирттерчӗ. Тӗп ыйту – хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленесси. Хальлӗхе шыв пӑрӑхӗсемпе ытти коммуникацие 60 процентран кая мар хӗл каҫмашкӑн хатӗрлесе ҫитернӗ. Октябрӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вара 100 проценчӗпе хатӗр пулмалла. Пирӗн республика Пуҫлӑхӗ вара ҫак ӗҫе сентябрь ҫурричченех вӗҫлемеллине палӑртрӗ. Халь вара пур ҫӗрте те хӗрӳ ӗҫ пырать. Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, вӑхӑтра ӑшӑ парассипе Чӑваш Ен яланах малта пынӑ. Анчах пӑтӑрмахсӑр паллах пулмасть. Хӑш-пӗр компани кахалланнӑран е улталаннӑран халӑхӑн шар курма тивет. Тепӗр чухне тарифсем те саккун ирӗк панинчен ытла ӳссе каяҫҫӗ. Хӗл тапхӑрӗ ҫывхарса пырать, нумай юлмасть. Пирӗн тӗп тӗллев влаҫ органӗсен, ҫавнашкалах ытти организацисен хӑйсен тивӗҫӗсене вӑхӑтра ответлӑха туйса пӗтерсе вӑхӑтра пирӗн нумай ҫул квартирсенче пурӑнакан ҫынсене ӑшӑ памалла, садиксене, шкулсене, больницӑсене, поликлиникӑсене вӑхӑтра ӑшӑ памалла. Вӑт ҫавӑн чухне эпир халӑх умӗнче калама пултаратпӑр, хамӑр тивӗҫе йӗркеллӗ пурнӑҫларӑмӑр тесессӗн. Пӗтӗмӗшле илсессӗн, вӑтамран илсессӗн, ӗҫсем паян начар мар пулса пыраҫҫӗ тесе каласшӑн. Где, какие, какой уровень. Дмитрий Козык пурпӗрех ытларах халӑх шухӑш-кӑмӑлне шута илсе ӗҫлемеллине палӑртать. Мӗншӗн тесен ҫынсен те тарифсене йӗркеленӗ ҫӗре хутшӑнмашкӑн ирӗк пур. Ҫавна май влаҫӑн пур йышӑнӑвӗ те уҫӑмлӑ пулмалла, ӑнланмалӑхсене пӗтермелле. 2016 ҫул тӗлне вара пӗтӗм ҫурт-йӗр комплексӗ тӗпрен улшӑнмалла, палӑртрӗ Дмитрий Козык. В то же время, несмотря на то, Паянах республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев правительство ҫуртӗнче бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе канашлу ирттерчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех хыпарсен ҫитес кӑларӑмӗнче. Ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ каллех калаҫтарать. Ҫӗнӗ Шупашкарти Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакансем тӗрӗслӗх шыраса пӗрре мар хула администрацине, прокуратурӑна ҫитнӗ. Анчах тивӗҫлӗ хурав илеймен. Ҫакӑ тата пухӑнса кайнӑ ытти ыйтӑва татса парас тӗллевпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен пӗр ушкӑнӗ паян халӑхпа тӗл пулчӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗсене сӳтсе явма хула администрацине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсемсӗр пуҫне прокуратура ӗҫченӗсем, журналистсем тата ахаль ҫынсем пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи саккӑрмӗш ҫуртра пурӑнакан Александр Романов ҫурта пӑхса тӑракан компанисен ӗҫӗ-хӗлӗпе кӑмӑлсӑр. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр харпӑрлӑхҫисен юлташлӑхӗ 60 ҫынна улталанӑ иккен. Саккуна пӑсса туса хунӑскер нумай та ӗҫлеймен, хупӑнса ларнӑ. Юлташлӑхран юлнӑ пысӑк парӑма вара ҫынсене тӳлеттермелле тунӑ. Тӗрӗс мар йышӑнупа халӑх килӗшесшӗн пулман. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнчен пулӑшу ыйтнӑ. Ельниковский проезд саккӑрмӗш ҫуртӗнче тӑратнӑ ыйтусем, чӑнах та вӗсем ыйтӑвӗсем питӗ кирлӗ, паянхи кунра питӗ ҫивӗч тӑракан ыйтусем. Ку ыйтусемпе эпир паянхи тӗлпулура кирлӗ решенисене йышӑнтӑмӑр. Халь ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсенчен малалла килет. Вӗсем малалла мӗнле ӗҫлесе решенисем йышӑнсан те ҫак вара ҫак ҫурт мӗнле управляющи компани каять обслуживаться тума. Кӑна ҫак ҫуртра пурӑнакан ҫынсен ҫак икӗ эрне хушшинче ҫак ыйтума татса парса хула администрацийӗ патне тухмалла хӑйсен предложенийӗпе. И хула администрацийӗ вӗсене хирӗҫ пырсан те тоже вӗсен ыйтӑвне хирӗҫ татса пама тӑрӑшса вӗсене пулӑшать ҫак ыйтура. Кӑна хулан администраци пуҫлӑхӗ тоже шантарса каларӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Петр Орлов та хула администрацине ахальтен пыман. Вӑл пысӑках мар муниципалитетра ҫурт-йӗре пӑхса тӑракан компанисем ытлашшипех хунаса кайнӑ тесе шутлать. Вӗсен шутне чакарас, ҫавӑн пекех организацисен ӗҫ-хӗлне ҫирӗпрех тӗрӗслес тӗллевпе ятарлӑ комисси йӗркелеме сӗнчӗ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Александр Сироткин координаци канашне йӗркелеме хирӗҫ маррине палӑртрӗ. Ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра пӑхса тухма шантарчӗ. Депутатсем Тӗкӗрҫ тӑкӑрлӑкӗнчи улттӑмӗш А ҫурта та ҫитсе курчӗҫ. Кунта унччен колледж вырнаҫнӑ пулнӑ. Хулари вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан хӑш-пӗр учрежденине пӗрлештерсен ку ҫурт пушанса юлнӑ. Пӗр хӗл каҫнӑ хыҫҫӑнах вӑл юхӑнса кайнӑ. Юсав ӗҫӗсем туса ирттермесӗр кунта вӗренме май ҫук. Паянхи кун пысӑк мар юсав ӗҫӗсем тумалла. Енчен те эпир кунта хуҫа тупаймарӑмӑр пулсассӑн те, енчен те кунта хула администрацийӗн тупаймарӗ пулсан, конкретно кунта ӗҫлекен ҫынсем тупаймасассӑн те, тепӗр ҫулта кун пек хуҫасӑр тӑрсассӑн здани, конечно, юхӑнса кайма пултарать. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн сӗнӳ питӗ активнӑрах. Хулан администраци ку ӗҫпе ӗҫлемелле. Халь ӗнтӗ вот Александр Валерьевич Сироткин каларӗ, вӗсем ӗнтӗ министерство образованийӗпе тесе ӗҫлесшӗн нумайрах. Ҫак гимназин малтанхи классене шкулӗ туса хурас шухӑш пур тесе каларӗ ӗнтӗ. Но эпир хамӑрӗнчен тоже ку ыйтӑва ӗнтӗ татса пама тӑрӑшма пулӑшатпӑр. Министерство образованийӗпе ӗнтӗ министрпа та хӑйпе калаҫса ӗнтӗ. Значит, и тата кабинет министрӗ ҫине тухса ҫак шкула, ҫак шкул зданине сыхласа хӑварас тесе шутлатпӑр. Пӗччен сурнипе кӳлӗ тӑваймӑн. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсен тата депутатсен халӑхпа пӗр чӗлхе тупса, ӑнланса тата тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Халӑх тарҫисем суйлавҫӑсен ыйтӑвӗсене малашне те вырӑна ҫитсе татса пама, кӑткӑс лару-тӑрӑва тимлӗ сӑнаса тӑма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Андрей Спиридонов, Республика. Шупашкар ҫыннисем те, хӑнасем те юлашки вӑхӑтра хуламӑр ҫӗнелсе илемленни асӑрхаҫҫӗ. Уйрӑмах ҫуртсен картишӗсене кӗме кӑмӑллӑ. Пур ҫӗрте те ҫӗнӗ асфальт сарнӑ. Ларса канма саксем вырнаҫтарнӑ, ачасене выляма лапамсем тӑваҫҫӗ. Единая Россия партин Хӑрушсӑр ҫулсем проекчӗ хута кайнӑранпа Шупашкарти нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи 344 картише юсаса йӗркене кӗртнӗ. Юсав ӗҫӗсем пӗтӗмпех вырӑнти муниципалитет ҫине тиеннӗ. Хула депутачӗсем йышӑннӑ ятарлӑ тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн кӑҫал кӑна нумай хваттерлӗ ҫуртсенчи картишсемпе ун ҫывӑхӗнчи ҫул-йӗре йӗркене кӗртмешкӗн 59 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паян пӗтӗм хулара ӗҫ вӗрет. Юсав мӗнле пынипе хула пухӑвӗнчи «Единая Россия» депутачӗсем интересленсех тӑраҫҫӗ, ӗҫ-пуҫа куҫран вӗҫертмеҫҫӗ. Партин Шупашкарти уйрӑмӗн секретарӗн ҫумӗ Ирина Клементьева паян ав Элкер урамӗнчи 17-мӗш ҫурт ҫывӑхӗнче ирттернӗ юсав ӗҫӗсене пахалама тухрӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, йӗри-тавра тирпейлӗх хуҫаланать. Йӗп-пек асфальт, пӗр путӑк лакӑм та тӗл пулаймӑн. Маттурсем, тет Ирина Всеволодовна, кӑмӑллӑн чун хавхаланӑвне пытараймасӑр. Кӑҫал пурнӑҫлама палӑртнӑ мӗн пур юсав ӗҫне хуламӑр ҫуралнӑ кун тӗлне вӗҫлетпӗрех, ҫирӗплетет вӑл. Ҫурҫӗр хӗвеланӑҫ районӗнче тинтерех кӑна виҫӗ карти йӗркене кӗртнӗ. Тепӗр пилӗккӗшӗнче ӗҫ вӗрет. Кузовской урамӗнчи 21-мӗш ҫуртра пурӑнакансемшӗн Владимир Викторов депутат чи ҫывӑх ҫын пекех. Ун патне халӑх кирек мӗнле ыйтупа тухсан та ӑна вӑл туххӑмрах татса пама тӑрӑшать. Кӑҫал та ҫурт умӗнчи ҫула юсасси пирки хыпӑнсанах Владимир Николаевич кӗске вӑхӑтрах ӑна пурнӑҫлама хыснаран укҫа уйӑрттарма пултарнӑ. 2011-мӗш ҫулта эпир Шупашкар депутачӗсен программа йышӑнсаччӗ. Ҫуртсен картишӗнче ҫулсене, подъездсен ҫулӗсене, бордюрсене ремонт туса лайӑхлатмашкӑн. И вот уже виҫҫӗмӗш ҫул программа ӗҫлет кӑҫал. 60 миллиона яхӑн хула бюджетӗнчен выделять тунӑ. Дорожный фонд, республикӑн дорожный фондӗнчен 46 миллион. И вот эпир паян кунта, ман округра, Кузовский 21-мӗш ҫурт умӗнче халӑхпа пӗрле эпир шутларӑмӑр пӗлтӗр. Ҫакӑнта ҫулне тӑватпӑр, подъездне кӗмеллине и бордюр мӗнесене, ҫулӗсене ылмаштаратпӑр тесе. И строительсем хула праздникӗ кунне каларӗҫ, что вӗсем кӑна туса пӗтеретпӗр тесе. «Единая Россия» депутачӗн ӗҫ-хӗлӗпе кунти ТОС ертӳҫи Людмила Лукьяненко вара питӗ кӑмӑллӑ. Ырласа пӗтереймест ӑна вӑр-варскере. Халӑх нушипе пурӑннӑшӑн тав тӑвать. Халӑх питӗ кӑмӑллӑ. Пӗчӗккисем мӗнле вылянине пӑхса тӑрса савӑнас килет. Чун савӑнать, куран хӑвӑн ӗҫне пӗрле халӑхпа пӗрле ӗҫлени. «Единая Россия» парти проекчӗпе пуҫарнӑ пысӑк ӗҫ пирӗн хуласене ҫӗнӗ сӑн кӗртет, пурнӑҫа ырӑ енне улӑштарать. Игорь Поручиков, Евгений Анисимов, Республика. Пысӑк та капмар ҫуртсем хӑпартнӑран ҫут ҫанталӑкӑн нумай тӳсме тивет. Уйрӑм йывӑҫсем те, тем пысӑкӑш садсем те ҫӗр питӗнчен ҫухалаҫҫӗ. Шупашкар хула администрацийӗ ку ҫивӗч ыйтӑва татса пама ятарлӑ акцисем ирттерет. Ешӗл аллейӑсемпе парксем еплерех ӳснине федерацин ҫут ҫанталӑкпа усӑ курассине тӗрӗслекен служби тимлет. Сӑтӑрҫӑсене те вӗсемех тупса палӑртаҫҫӗ. Шупашкарти «Ҫӗнтерӳ» мемориал комплексӗнче уҫӑлса ҫӳрекенсем малашне панулми тутанма пултараҫҫӗ. Пӗлтӗр унта 50 ытла улмуҫҫи лартнӑ. Ҫуркунне вӗсен йышӗ татах хушӑннӑ. Телее, ҫил те, ҫумӑр та, типшар та вӗсене сиен кӳреймен. Хӑш-пӗр улмуҫҫи ҫимӗҫ пама хатӗрленет. Экологсем ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, 3 ҫула ҫитиччен йывӑҫ хӑйне евӗрлӗ стресс тӳсет. Ҫак тапхӑрта вӑйӑсен кайран ҫӑмӑллӑнах ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Ҫавӑнпа малтанах йывӑр лартмалли йӗркене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Пин специалистсем тухса пӑхаҫҫӗ. Юрать ӗнтӗ йывӑҫ лартма. Чӑнах та ҫӗр айӗнче питӗ нумай инженерный коммуникацисем. Вӑл электрокабель, водопровод, унтан вӗри шыв, канализаци трубисем пур, чтобы ҫавсем ҫине лартмалла пулмалла мар. Сывӑ йывӑҫ тӗмӗсене тӗрӗс суйламалла. Ҫавӑнпа ку ӗҫе питомниксем пурнӑҫлаҫҫӗ. Тымарӗсене ҫиеле хӑварсан типме, ытлашши тарӑн ярсан йӑшса каяҫҫӗ. Вӗсене тӗл лартмалли кӑшӑл пур. Ҫавнашкал ырӑ пуҫарӑва пула Анне монуменчӗ патӗнчи улмуҫҫисем те вӑй илсе ҫынсене савӑнтараҫҫӗ. Хулари 5-мӗш гимнази ҫывӑхне вара Европа меслечӗпе усӑ курса йывӑҫсемпе пуянлатнӑ. Сакӑрвуншар каштанпа ҫӑкана шахмат йӗркипе лартса тухнӑ. Вӗсем ачасене ҫул ҫинчи шӑв-шавран хӳтӗлеҫҫӗ. Экологсем пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкарти 29-мӗш шкул тата ытти сиплев учрежденийӗсем ватӑ йывӑҫсене касса ҫӗннисемпе улӑштарасшӑн. Волжский 3 микрорайонта управляющи компанисем, тӗрлӗ предприяти, парксемшӗн яваплӑха хӑйсем ҫине илнӗ. Пӗчӗк Кирилл иртен пуҫласа сӗм тӗттӗмчченех урамра уҫӑлса ҫӳресшӗн. Вӑл энергетиксен аллейине питӗ кӑмӑллать. Ҫулсерен та илемленсе пырать. Кунта эпир нумай пурӑнмастпӑр, конечно. Вот. Но эпир килнӗренпе те кунта татах хитререх пулса кайнӑ. Килӗшет пире кунта ҫӳреме. Пӑтӑрмахсемсӗр мар. Ҫак районтах ҫӗнӗ хваттерсем хӑпартнӑ тапхӑрта йывӑҫсем лартса хӑварнӑ. Анчах вӗсем типсе хӑрнӑ. Хуҫи те паллӑ мар. Ҫут ҫанталӑк управҫисем йывӑҫсене тӗрӗс лартманнине тӳрех палӑртрӗҫ. Кунта 20 пирамидальный топольсем ҫулҫӑ кӑларман, хӑрсаланнӑ. Халь ҫав ӗҫе тӗплесе пӑхасшӑн эпир. Халь кӗркуннехи йывӑҫсем лартнӑ вӑхӑтра улӑштарасшӑн. Или ҫак пирамидальный топольсемпех, или урӑх йывӑҫсемпе. Йӗркене пӑсакансем ытларах чухне ҫурт-йӗр хӑпартакансем, управляющи компанисемпе ҫакӑнта пурӑнакансемех. Хӑйсен тавралӑхне илем кӗртес тӗллевпе киревсӗр хӑтланма пултараҫҫӗ. Анчах вӗсене алӑран тытма йывӑр. Хӑш-пӗр организацисем кӗркуннене халех хатӗрленме пуҫланӑ. Управленине вӗсем 60 ытла заявка тӑратнӑ. Сентябрь-октябрь уйӑхӗсенче хула кӑҫал та симӗсленӗ. 4000 йывӑҫ, 10 000 тӗм лартма палӑртнӑ. Регина Кубайкина, Евгений Анисимов, Республика. Кӑҫалхи май уйӑхӗнчен саккуна пӑсакансен айӑплавран хӑтӑлма кӑткӑсрах. Малашне штрафсене тӳлемесен суд приставӗ тӳрех миравай судья патне ҫакӑн ҫинчен пӗлтерсе ҫыру ярать. Кун хыҫҫӑн та тӳрленмесен вара алӑ сехетлӗхе ӗҫлеттерсе юсанмашкӑн ӑсатма пултараҫҫӗ. Улатӑрта пурӑнакан Андрей Казаков та саккун умӗнче айӑпа кӗнӗшӗн лекнӗ штрафсене тӳлеймен те халӗ ӗҫлесе татать. Хулана тирпей-илем кӳнӗ ҫӗрте тар юхтарать. Республикӑра кӑҫал ҫакнашкал ӗҫлесе юсанмашкӑн 23 пурнӑҫлав хутне ҫырнӑ. 15-шне чарса лартнӑ. Парӑма тӳлесе татаймасӑр айӑпа кӗнисен йышӗпе пӗрремӗш вырӑнта Елчӗк районӗ, хуласенчен вара Улатӑр тата Ҫӗнӗ Шупашкар малта. Те кулмалла, те хӗрхенмелле 23-ри Шупашкар каччине. Мороженӑй вӑрласа хӑйӗн ырӑ ятне вараланӑскерпе путишле ӗҫсем пулса иртнӗ. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Ырӑ кӑмӑллӑскер хӑйӗн валли мар, иртсе ҫӳрекенсене сӑйлассишӗн тӑрӑшнӑ. Йӗрке хуралҫисен аллине лексен хӑй ун чухне ӳсӗр пулнипе тӳрре тухасшӑн пулнӑ. Анчах саккун саламачӗ хытӑ ҫапать, никама та хӗрхенмест. Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамра вырнаҫнӑ холодильникран 160 мороженӑй вӑрланӑ пирки пире пӗр хӗрарӑм 16-мӗш июльте пӗлтерчӗ. Оперативлӑ шырав ирттернӗ хыҫҫӑн 23-ри пӗр каччӑ ҫак ӗҫе пурнӑҫланине палӑртрӑмӑр. Вӑл унччен те судпа айӑпланӑ пулнӑ. Шупашкарти Робин Гуд тӗлӗшпе Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн пӗрремӗш пайӗн 158-мӗш статйипе килӗшӳллӗн уголовнӑй ӗҫ пуҫарнӑ. Кукӑраллӑ ҫамрӑк хӑйӗн айӑпне йышӑннӑ. Йӗркене пӑсакан 3000 тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Уншӑн пине часах суд татса парӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев, Республика. Раҫҫей христиан тӗнне йышӑннӑранпа пин ҫул ытла иртрӗ. Историри паллӑ ҫак пулӑма Владимир кнеҫ пуҫарнӑ. Ҫав тапхӑрти сывлӑша, ҫынсен кӑмӑлне туяс, сӑнарсен пуянлӑхӗпе паллашас тесен республикӑри ӳнер музейне ҫитмелле. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ҫак кунсенче хӑйне евӗрлӗ курав уҫӑлчӗ. Унта чӑваш, вырӑс ӳнерҫисем Раҫҫее тӗне кӗртнӗ тапхӑра палӑртнӑ. Кашни ӗҫре тарӑн шухӑш теҫҫӗ экскурсоводсем. Вӗсемпе кулленех паллашма пулать. Раҫҫей патшалӑхӗ 10-мӗш ӗмӗрте православи тӗнне йышӑнсан тӳрех ҫӗршывра улшӑнусем пуҫланнӑ. Ҫӗнӗ ҫырулӑхпа усӑ курнӑ, вӗренӳ, культура пысӑк хӑвӑртлӑхпа аталаннӑ. Илемлӗ архитектура палӑкӗсем никӗсленнӗ, живопиҫре тата ытти ӳнерте ҫӗнӗ ятсем ҫуралнӑ. Шупашкарти ӳнер музейӗнчи курав анлӑшӗпе пысӑках мар, тӗрлӗ регионти ӑстасен 12 ӗҫне тӑратнӑ. Анчах кашниех вӑрттӑнлӑх упрать. Калӑпӑр, Кубмировӑн тӗне кӗнӗ хресченӗсем караппа ишеҫҫӗ. Вӗсен сӑнӗнче шанчӑк, чун ҫирӗплӗхӗ сисӗнет. Кабачикӑн триптихне тимлӗрех сӑнасан, унта Ленинграда блокадӑна илнӗ тапхӑра ӳкернӗ. Ылтӑн пирӗшти хулана йывӑр вӑхӑтра инкекрен хӑтарнӑ. Малашне те вӑл Раҫҫее терт-асапран сирме, Турра ӗненекенсен шӑпине ҫӑмӑллатма пултарать. Ҫакӑнта авторӑн тӗп шухӑшӗ. Сергей Марков Украинӑри ӳнерҫӗсен пӗрлешӗвӗнче тӑрать. Чӑваш Енри ҫӗнӗ курава лексенех тӳрех Алексей Кокель ӗҫӗсене шырарӗ. Харьковри ӳнер институтне ертсе пынӑ ӑста ҫав тапхӑра мӗнле курни Сергей Маркова шутсӑр кӑсӑклантарать иккен. Чӑваш ӳнерҫисен ӗҫӗсем те кунта йышлӑ. Регина Кубайкина, Александр Петров, Республика. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр.